Yo, my gengs, my boy, beberapa minggu ini torang kan lagi physical distancing. Banyak orang yang memang di rumah ataupun memang dorang kaluar karena terpaksa musti karja. Kita deng ta pe tamang-tamang so babalobi samua di segala lini masyarakat. Dan sudah ada beberapa sumbangan. Dan beberapa minggu ini kita so babalobi melalui ta pe brand sandiri, Rodanim, mo cari-cari sumbangan untuk orang yang memang sangat membutuhkan bantuan, terutama mereka yang memang tidak bisa untuk kerja di rumah, seperti ojol, penjual-penjual di pasar, sopir-sopir yang memang dorang ndak bisa kerja sama sekali kalau di rumah. Sebelum kita bikin video ini, kita deng ta pe tamang-tamang so jalan memang, so babalobi di pemerintahan, di brand-brand juga, dan sudah dapat bantuannya, sudah dapat. Dan di sini kita mengajak pa ngoni, my gengs, my boy, yang kita tahu ngoni ada banyak, ngoni nya mungkin sadiki, ya. For ngoni yang brand-brand, for ngoni yang orang kaya-kaya, pengusaha, pemerintah, caleg-caleg, mo dari dia bendera kuning, merah, kuning, ijo di langit yang biru, kita nya ndak pusing, ini masalah sosial. Mari torang sama-sama, my gengs, my boy, torang bantu torang pe daerah. Seberapa pun ngoni pe sumbangan, mo itu 5 ribu, 10 ribu, atau berapa lah ngoni pe sumbangan, itu sudah sedikit meringankan torang pe sudara-sudara, torang pe tamang-tamang, torang pe sahabat-sahabat pe pekerjaan, my gengs, my boy, yang memang dorang tidak bisa di rumah. Semua uang, semua sumbangan nanti kita mo laporkan dalam bentuk video, dan semoga torang pe negeri cepat sembuh dari segala macam virus-virus yang melanda torang pe negeri. Thank you.